Ngapha uyaloya wena. Vukana ngwandeni. Wena ungabulala umuntu wena kahle kahle. Ngempela ngiyalunganisehlane vukana ngwandeni. Yena ubani? Umfunani sibiya? Hayi ke vukani mina ngikhona ukuvisisa ukuthi wena kokufakaphi lo. Wena uhlanganisana nomthakathi nobani? Mina nasibe sihlanganisa yini njani? Akukufuni. Awazi ukuthi sibiya unemfati wena. Sena kanemfati kusho ukuthi angabi nalomunye umfati. Wena uqhalaqhala wena. Wakhona la esigodini futhi. Hawu ngwalana phela akekho umuntu ongathi lana. Ngimi mnikazi lesigodi nje sonke lesi. Hawu indzawo yami le. Hawu. Ngempela. Kungani mina ngingakwadi? Hawu nambana ke sho. Inkinga lokuthi nginomlumatasa nginekuhamba nje. Angithi uyabona mangumkhulu. Okay. Ingakho ngakwadi ngoba phela mina sonke lesigodi lesi. Sonke lesi. Kude lengamadi la. Hawu, sitawatana kahle mina nawe. Ngihamba ngibuka ndomkayisa, akwambona? Ngibani ke ndomkayisa? Hawu, awumani ndomkayisa lo mbovatana wakithi. Unathatha wena. Ngathi lupho. Usho ukuthi awathi mbamba. Lupho, ungatshelwa ngibumva. Nami kwasicobula ngekho umuntu angangitshela indaba mina. Yini? Hawu. Ngibona la. Le ntombazane esihlangana nayo emahlathini. Yebo ngiyakho. Ekhulula nomzamo. Hawu mara. Ngathi isifutho senza solo umuntu. Hayi ngutshe. No. Thola nje ngasifaka inkingeni. Ngibani lo? Umathi nami. Hawu mara. Sankolisa bo. Mina noma yini lokufunayo. Sicela kusabelana. Mfathana usuthula wena. Sicela shem. Sicela. Asuma wena. Asicela shem. Sankolisa bo. Kusabelana nabo. Mfathana saba wena. Ambuluni. Mina ngisashamsenyanga. Itosita lenyanga lofuna ukusisa kuyo. Utosita zona ngiyamthemba imali. Utosiniketela lesikufunayo. Stokuthola. Mfanse. Show. Ngitsiniwe. Asambe show. Lekile makhosi. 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 Sitanga. Makhosi siyakhala makhosi. Naniva bokoko. Yatmuati ngati. Makhosi. Mfumani bo. Siyabo. Ngifuna amandla. Siyabo. Hayi. Ufuna nende lokungani? Makhosi. Singayendani makhosi? Ngingati. Makhosi. Vumani bo. Siyavuma. Vumani. Siyavuma. Yatbuati ngingatheni. Makhosi. Yatbuati ngingatheni. Makhosi. Anibene ngati. Makhosi. Awucina. Makhosi. Akhona kungendela umsebenzi. Makhosi. Ukuthi ngicine. Makhosi. Vumani bo. Siyavuma.
Wahlala wedwane uphi nomthandazo? Ngiyenye kabi. Ngikwate kabi ngibona namehleni ngikwate kabi ngikanelini wabi. Hayibo Dlamini yini? Awusingabafana bakashonge la. Bendeni. Bandlula la ngihleli la nomthandazo bandlula la. Ngiva wasibabala igama la nomzamo. Basinomzamo nomzamo. Bese ngithi indlebe. Hayi labafana khona labakwatiko khona bafana Labafana khona into abayadinga umntwana nami. Khona labakwatiko labafana bakashonga. Angeke. Lethathe wethu. Dani nendlebe mina ngithe nenzaba. Labafana bandlula la. Bamathi nomzamo. Labafana bamathi nomzamo umntwana nami la. Cha nomthandazo kufanele kwathi labahlala khona. Nomthandazo. Mbithe la. Wotanga lapha sesi. Ngabe kwangekuhamba kahle manje. Akhambi kahle sesi. Kwenzakalani? Nangu malume wakho la uthi uve labafana bakashonga bakhuluma nganomzamo. Yebo sibavile phela khani ngithi ngilungiselela kuphela. Kanti sibonela abafana bahlala phi? Angibadi ukuthi bahlala Hey, Uyamuva wena awubadi labafana. Angibadi malume ukuthi Awubadi. Yebo nasi ngiyafuna. Lelanga lomfana bathi ngisiqobolo kumbe bathi ngibani andlula lapha ekhaya andlula la stratini. Mina akusimi malume Usineka wena usineka. Angibadi maka. Namhla ubadi bafana balasigodini wena. Angibadi. Yebo kona bahlala banzinza likhona la tigangeni mara ngibadi ukuthi bahlala phi. Labafana ngibadi ukuthi bahlala phi. Yebo bahlala banzinza la tigangeni mara ukuthi bahlala phi mina ngibadi. Hayi suka la man. Umthandazo. Hawu. Maki. Uqinisile ukuthi Makeqinisile ukuthi angibadi maka ngibadi nasi maka phela ngiyafuna sifuna nasi. seswakho. Lethathe wena. Hey, suka la man. Suka la. Dlamini la. Thatha ngicabula kwakho hambe nawo. Lungise amabhodi lapha ngilambile. Makhosi lo muthi lo unginikete wona akazange sebende nakancane makhosi. Sikhuluma nyalo bamikisa tinkomo le makhosi. Nasho kuwe. Makhosi. Nasho kuwe. Makhosi. Siyazama. Makhosi kude into lesingayenza. Kuthi vimbe kuvaleke makhosi. Ukhona. Kungabe kuyini lokho makhosi? Mane kubuqaka kakhulu. Makhosi. Unzima. Makhosi. Impotho yakho iqinile manje. Makhosi. Umkhovu lo ngasita kule nto le. Umkhovu. Umkhovu phela nje. Indlela phela vo. Ngabe kwendiwa kanjani lokho makhosi? Ndoba ngisho ngithi buqaka. Makhosi. Ngamuntu. Muntu makhosi. Ingadi yakho empeleni. Makhosi. Ngitayithola kuphi? Muntu makhosi. Ingadi. Cabanga ukuthi ngivakele. Ngithi umuntu ingadi yakho. Makhosi. Uyaphela. Umuntu la ngakusita ngoba le ndvodza yakho le. Makhosi. Yathwala nayo. Iqinile. Makhosi. Hamba uyobuka uthi itfolaphi. Makhosi. Ngimtfolile lo muntu. Makhosi. Ube naye. Makhosi. Ungakhohlwa ukuthi ngithi ingadi yakho. Makhosi. Hamba. Ngibheka le ngisoko. Yawe. Hello wow. Yini into le yendako wena kahle kahle? Yini le yendako? Awusabingeleli. Hayi ngibingelela njani Ushuka njengemsudo lo. Wenda amanyala nje ngabingelela njani wena? Unani wena? Yini into le ndako labantu babakho? Ukhulisa ngibani mfana? Khuluma ngani? Hamba wamshiya nje. Ukhulisa ngibani mfanakho? Emaceleni. Wamshiya nabani mfanakho? Ubuya la ubuya khona into betonginyakula. Ungangitsheli lokho. Mfanakho ukhule nzima la awukho wena. Buka lento yakho le. Buka ukuthi kunjani. Umshiyile nje wahamba waya leJozi. Usuka la utosuka khona ubuya utongisukela nje la. Ubese kumoshakele. Buka likhala ukuthi njani. Ufihliwe uhambile wena waya le eJozi. Ubenyalo nje sekumoshakele. Bantwana balahlekile. Damnyakula. Ungangitsheli lokho ngenkunyakule. Hamba la khaya. Sendzaba takho ukuthi ungigcinele. Wena wasabi. Ulungise indzaba takho. Awasabi emacala. Vele ngimacaleni awasaba njani? Kusekla. Ulungise indzaba takho manje. Bobota mina. Ngakubobota mina nyama. Hamba la. Baqala labantu abazange bangitshela ukuthi umfana nami lo. Suka. Hamba la.
Usilima we. Lima ngilandvela ivale lapho. Wazokuthula namhla lamahlathini. Kwende njani? Ngathi. Namhla wacasuka kwenda njani? Awulive ilanga uthi lishisa njani? Nangathi ufuna kungiqasula. Oh, isho. Yini inkinga yakho kanti? Kwenda njani? Asambe. Wafana bakasho. Sikhona. Sanibonani. Hawu kuyaphila impani. Sabingelela ngokwende njani namuhla wena? Sabuta usani angamboni ntomkayise la mahlathini. Ntomkayise umbuta thina ntomkayise wena. Ngizawumphunjula ngathi uyahlanya wena kanti. Uyaphapha wena. Bande wathoma Uyaphapha wena ntonjani wena. Yawena sofa. Ushada la wena boku mina bengitota njani ngingakamenyanga hawu nje ulusinyama sishoko Skuni ukahle Skuni kwendakalani Skuni asimthuzimise ekhaya kwendakalani Skuni khuluma phela kwendakaleni asazi ukukhulumisa sathi ufuna sathi phela ukuthi kwendakaleni usho njani ukuthi singamkhulumisi akakhoni lutho lo muntu Skuni bathi mhlaba ulingani impela basuke baqinisile naleti mphala timbeke kamhlaba uyalingana ngimsolo usuka tama impilo lengcono letamsethi ngifale livelo ngane kepha lutho kungibeka lapho bengiphela khona kangcono mhlawumbe kuhlukana kwemphefumulo nenyama kulesikhathi kungaba sisombululo lesingcono nabathi umjingo udliwa inhlitiyo kuyangande yami ngakhoni kuba nalemlangathelelako impela baqinisile nabathi likusasa lithengwa ngoba phela sathi lisibekeleni mhlawumbe ngabe bengihati kuyakuphethana ngami ngabe ngatama kusigwema lesehlakalo lesingehlakalele kwenyelo sekubambelela kuleti khathi lesitincane lesitichithile ngati kuyakuphendvukani ngami mhlawumbe ngabe ngikutakho letifudumele leticukethe uthando kanye nekuphula mhlawumbe ngaba ngimange ngikunike inhlitiyo yami ngoba konyelo seyiphilela geleta lengomi ngadi ngikuhlukaniswa nawe isalangatelela kuba nawe themba lami mhlawumbe ngabe bengadi kuyawuphendvukani ngami babe nawe mfowethu ngabe leso sikhathi sesichithile senjabulo neselisizi senvokote nesenvukuthelo nesilomvolota impela mhlaba ulingani impela baqinisile nabathi likusasa lithengwa ngoba sathi lisibekeleni mhlawumbe ngabe bengati ngabe ngetama kusigwema lesehlakalo lesingahlakalele kwanyelo sekubambelela kuleti khathi letincane lesitichithile ngingati kuyawuphendvukani ngami mhlawumbe ngabe bengati ngabe ngikutakho letifuduma Nomzamo mhlawumbe ngabe ngikutakho letifuduma
futhumele leticuketse uthando kanye nekukhula. Mhlawumbe ngaba ngimange ngikunike inhlitiyo yami. Hey wena. Buyela. Yini kwende njani? Uxola ingadi kwende njani? Sikhona imali. Sikhona bamshayile ngilabafana bakashongo. Hayibo. Simthole bamshayile amabhokobhoko make. Hayibo ingadi lengaka kodwa. Manje wena ingadi kuthola njani? Besita yena phela make. Uyangiphusa lengadi ningakhulu lena. Make simthole amabhokobhoko yonke lendzawo agcwele ingadi. Bekude singakwanti bekufuna simside. Kodwa ingadi ngalendlela hamba uyendlini uyogeza. Bafana laba beva. Makhosi. Nani? Sesifikile Makhosi. Ngathi ukuthi ngita. Sengathi ukuthi ngisendlini. Makhosi, khalela nto. Makhosi. Eluka lokwelibasa Makhosi. Oh, nobani. Sikulisa Makhosi. Khumula. Khumula here. Come on. Khumula here now. Neliva mokoko. Makhosi. Sonze mhloko. Ngani kwashela. Kosha mokoko. Abaqine. Ngiyabaqinisa. Ngiyabaqine basayembi. Ngiyakhweshela. Hey, kulani? Sibita nini mokoko labatala? Nini mokoko labatala senbita? Abantu benu bantinga. Abantu benu bantinga. Sibaqiniseni. Abantu benu bantinga. Ngisabathina. Hayi bayola timbi. Waphumelela. Abona lengadi. Nasambeni nayo ngongeza. Emfuleni. Ngikhiphe sonke lesinyama. Wena kimi. Lesinyama. Amahiyane losampeni. Siyene emfuleni. Sokhipha sinyama. Utawuqala nini empini? Yana landzela. Khohlwa. Angibuke emuva. Ngibuka phambili. Angikhulumi namuntu. Kwanina nikhulumisana. Ngibukani bo? Yafanana. Hayi. Ngithanda mahiya sampeni. Hawu, Dlamini. Ngazona ngakunene. Hayibo. Ubuyaphi? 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 Sikobolo wanene. Mfana bathi sikobolo ngona senze. Usiteko. Ha? Usiteko. Manje. Hawu, tala so. Limato. Hawu. Awusekelela. Ngumntwana abuye ekhaya madoda. Awubodla mina. Hawu. Sikobolo.
Lo mfana uhlala ngakulo mfana wasesikobolo. Ukusitha kuphi manje? Wasuthatha ngosikobolo. Utangithola kahle. Hayi man, hlala la. Noma sonto ngiyekele manje ufuna lo mfana man. Skoni.